Ithole lenduna lendlukazulu. Kodwa kaloku namhla kwisibaya sikaNdlovu. Kodwa kaloku sakhwethana intombi zamaphondo namaphondo omsele. Sikubhekile ubuzawuncuma suke wangazithumeli. Unani le nto uthambileyo wathi wathobeka. Ehlasemke inkomo makhwalandini. Nanawube nifuse bani kaloku ihlowane nikisamphetha. Wathi seniphathele mhla kuhlasela umthaba. Wathi senixule nilikhangathe. Wathi senihlome nihlasele. Le nto inkosi kaloku into enqaba. Bakaloku inkosi into enqaba kuQamatha. Kumlomo kaloku wesizwe. Vuma ke wena seyisithutheyi. Sikuxelela iindaba zakho. Bakaloku namhlungu nophala. Uphalela isizwe samaZulu. Bakaloku namhlu inkosana. Ukhokhelwa sisilo jikelele. Ilandelele ndabalele ngokhalisa. Inkosi abayithuthi ihlami ngekasi. Uhlove ihlakaza. Into ekhombise lundi kunyakaza amaphondo. Into ekhombise emahlabathini kunyakaza amabheli nabezulu. Namhlanje wena siyakuvuma unengumkhonto kaloku kaMandlovu jikelele. Athi ke ngoko wena uzube inyanga zakho ukhokhela aMandlovu. Azangohlukahlukane ngengikukhona wena. Uphelele kwizizwe zonke. Nina-ke nisidlezeleni. Yithani namhla kugqibiwe. Wena weNdlovu. Wena weNdlovu. Nkosi. Nkosi. Dlangamandla. Dlangamandla. Ebayeke. Ebayeke. Wena weNdlovu. Wena weNdlovu. Wena weNdlovu. Dlangamandla. Nkosi. Kunjalo. Ukudla yodwa. Ukusho ngabelungu.